surtout la belle nuit d'été avec toutes les étoiles scintillantes de mille feux. J'aime ce silence et la chaleur qui emplit l'atmosphère. Le hibou fuit dans la nuit, tache noire parmi ses diamants éclatants de lumière, en poussant un cri vibrant et sinistre. Le jour est un fardeau, me donne envie de fuir et de me cacher. Mais quand la nuit arrive, tout devient beau. Le brun des volets s'enfuit dans la nuit alors que les murs blancs brillent. Le grand chêne au fond du jardin envie un coin du bleu intense. Les roses rouges dansent sous des couleurs violettes alors que les tulipes ont sombré dans les bras de Morphée. J'étais allongée dans l'herbe fraîche et sèche, les yeux levés vers le ciel admirant cette étoile. Pendant la nuit, le monde humain s'éteint alors qu'un monde imaginaire s'ouvrait à moi. Une pluie d'or filait à toute allure quand tout à coup, tout s'étend. Ce tableau, si beau et enthousiaste qui me palpitait, disparut dans le noir intense. Un coup de frais, cela me donnait la chair de poule. Une étoile resta allumée, plus brillante, plus belle que toutes celles que j'ai pu voir, si proche mais si lointaine qui m'intriguait tant. Je la voyais qui s'éloignait à l'horizon en brillant de plus en plus. J'aurais l'impression qu'elle m'appelait. Je me sens si curieux et irrésistiblement attiré pour cet astre lumineux que je décidai de m'aventurer hors de ma propriété. Ainsi, je m'enfonçai dans la noirceur d'une forêt qui jouxte mon jardin. Cette forêt me semblait étrange, elle me perturbait. Elle était si sombre comme la mort. Je me sentais seule au monde, j'avais terriblement peur. J'entendais des bruits bizarres autour de moi, des bruits inhabituels et incompréhensibles. Les oiseaux avaient arrêté de chanter, ce monde avait cessé de vivre, la mort avait pris le devant de la vie. Soudain, je sentis un frisson glacé me traverser le corps, comme si un être invisible se trouvait derrière moi. Je me retournai, personne. Mais cela ne m'empêcha pas d'avancer. J'étais tellement curieux que je ne regardais rien autour de moi. Je fixais cette seule et unique étoile tout en marchant vers elle. Dès que j'avançais, j'avais l'impression que l'étoile s'éloignait. Il m'était impossible de l'attraper. Je n'entendais rien, je ne voyais rien, mais j'avais l'impression d'avoir les pieds mouillés. Sans me poser des questions, je continuais à avancer dans cette eau de plus profonde, quand tout à coup, un fort courant surgit et m'emportait. Était-ce la mort qui m'emportait dans son sillage ?